Gɔaa, malɛ kɛ ciöt Yecu Kritho, cä kɔn diaal kɛ mi nyɔk kä kɔn nɛr kɛ ciöt Kua̱ran Yecu Kritho. Ruac in go̱o̱rä bä nyɔk lat ɛn walɛ. Mi go̱o̱rä bia liŋ yɛn i̱ tin guɔ̱ɔ̱rkä kä Anter Global Media. Ɛ ɣöö cu tɛ̱̈ tɛ̱̈kädu nyuak kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Do not share your life secret with other. Ala cuɛ nyuak kä ram mi dɔ̱diɛn. Ruac ɛmɛ ŋu go̱o̱ri jɛ wun ɛnɛ bä lat kɛ jɛ mɛ. Tëë ni ti ŋuan ti ala ni ti ruac ti di̱t ɛnɛ. Cɛ kɛ ni̱n ti tɔt tëë cɛ ŋi̱i̱c kä social media, cɛ ti ŋuan lat kɛ kui̱ social media. Cɛ ci cuɔp kɛ wäl dhieec cɛ kɛ lat. Cu tɛ̱̈ tɛ̱̈kädu nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Social media ɛn walɛ kiɛ nhiam nɛni ti ŋuan lat naath ti ci gɔw ti dee lat. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mi ci nɛy diaal rum thi̱n, gua̱a̱th mi te nɛy diaal thi̱n mi liɛŋ kɛ jɔwdu nɛy diaal. Ɛn gua̱a̱th mɔ ci bi te ni ram mi nhɔk ji̱ thi̱n kärɔa, bikɛ te thi̱n mɛ ram nyier ji̱. Kɛ ɛn kui̱c kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ cä nɛmɛ rialikä kɛ ɣöö nɛnɛ ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Ruac ɛmɛ banɛ jäkä Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 3 riet 1 wäkä 13. Kɛnɛ Ruëëc ciökä 16 riet 4 wäkä 22. Bä ruac kɛ kui̱ wut mi cɔal Adam kɛnɛ Ib, kɛ kui̱ wut mi cɔal Cimcon kɛnɛ Delila. Kɛnɛ i̱ da̱ŋ ŋuan ti tëëk ti ci rɔ la̱r i̱ tɛ̈kädiɛn. Bä ruac mi cɔal i̱ cu tɛ̱̈ tɛ̱̈kädu nyuak lat kɛ kui̱diɛn. Bä wa̱a̱ kä ka̱thɔ kä bä kɛ wä nööŋ rɛy ruac ɛmɛ. Cäŋ ci kɔn bi lɛ kuɛn, Adam kɛnɛ Ib kɛn nɛy tëë nhiam tëë ca cak kɛ Kuoth. Mëë ci Kuoth kɛ cakɛ, kɛ nɛy ti jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ, cua kɛ wä mɛ̈t kiɛ cua kɛ wä ɣam ɛ thɔl. Ëë ci gua̱n jiäkni ben kɛ rɛydɛ. Ala gua̱n jiäkni kiɛ gua̱n tɛ̈r ëë ci thiɛɛi kɔr Kuɔth. So ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛni, mëë cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ ci thɔl bɛ ruac kɛ ciek, cu ciek ruac thɔal liŋ. Mëë cɛ ruac thɔal cɛ jɛ liŋ, ɛ cɛ wä lɔɔcdɛ cuɛ dee thɔal, cuɛ dee jiath mɔ cuɛ jɛ cam. Kä cuɛ gua̱n cieŋni cuɛ jɛ moc kä cu kɛn cu duer. Ɛn ɛmɛ cɛ jɔɔc ɣöö kɛl mi ci duer kä Adam ɛ ɣöö kɛn Adam ciek ëë ca ka̱m jɛ luäk. Cu kɛn diaal dɔ̱ jiath tam kä cukɛ yupɛ rɛy duer. So ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛni, cɛ kɛ ben jakä duer kɛ kä cɛ kɔn ben ya̱r ɛn täämɛ ko̱ kɔn diaal bä kɔn kä kɛ kɔn ji̱ weny mɔ. Min dɔ̱diɛn ɛ Delila kɛnɛ Cimcɔn. Cimcɔn ŋäc kɔn ɛ ɣöö ram mi ci Kuoth ɛ kuany, mi ci Kuoth ɛ mɛk kɛ kui̱ döör Israel. Mëë ci Kuoth ɛ kuany kɛ kui̱ döör Israel, jɛn cɛ tekɛ kɛ lɛɛr mi di̱i̱t mi nhɔk ɛn ɣöö bi tɔ̱ɔ̱c kɛ män kɔ̱kiɛn. Ɛn ciek ɛmɛ cua jɛ jur ɛ ji̱ tɛɛrɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ Samson buɔ̱mdɛ wä ŋa̱c. Kä cuɛ Samson cu jɛ lɔ̱ŋ amäni mëë ci Samson kɛc kɛ cäŋ kɛl, kä cuɛ jɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ buɔ̱mdɛ bɛ jɛ lat Delila. So ɛn Delila mëë no̱o̱ŋ yɛ rɛy tɛkɛ Cimcɔn, ɛ reason, tëë purpose mi no̱o̱ŋ jɛ, tëë kɛ interest mi no̱o̱ŋ jɛ rɛy tɛkɛ Cimcɔn. Mëë go̱o̱rɛ ɣöö bɛ buɔ̱mdɛ, buɔ̱m Samson bɛ jɛ ŋa̱c, kä bɛ buɔ̱m Samson ɛmɔ bɛ cu la̱t ji̱ Palestine ti la ji̱ tɛ̈r ji̱ Israel kɛ ɣöö dee gat ɛ mi näk kä dee ji̱ Israel cu tööl. Kä cuɛ ben pa̱a̱th ɛ puc cuɛ mëë go̱o̱rɛ cuɛ jɛ ben jek. So ɛn walɛ ɛŋu mi dee nɛmɛ jɛ nööŋ kɔn ɛn walɛ rɛy tɛkɛ ni da̱ŋ ŋuan ɛ ti. Kɛ topic ɛ cɛ nööŋä, mi laar jɛ cu tɛ̱̈ tɛ̱̈kädu nyuak kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Mi nhiam tɛ̱̈ tɛ̱̈kä ɛ lɛ ŋu? Kiɛ tɛ̱̈ ɛ lɛ ŋu? Tɛ̱̈ ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi ca tɛ̱̈ rɛy tɛ̱̈kä Kuoth Nhial. Mi jak tëk kä cop, mi jak tëk kä cop ɛ gua̱a̱th in ci Kuoth Nhial ɛ cak. Kä go̱o̱rɛ i̱ bɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Mi tëë mi ci Kuoth ɛ la̱th rɛy tɛ̱̈kädu mi gɔaa mi bi tëkdu wä luäk. Ɛ bɛ tëkdu luäk, bɛ tëkdu naŋ nhiam. Nɔmɔ kä topic mi cɔal jɛ tɛ̱̈ tɛ̱̈kä. Tɛ̱̈ i̱ dan i̱ ca tɛ̱̈ rɛy tɛ̱̈kä Adam kɛnɛ Ib cu thɔl ben ka̱m raar kä ram i̱ cua ben jäk kɛ nhiam ɛ Ib. Tɛ̱̈ ëë luäk ji̱ Israel mëë la tɛ̱̈ bumä mëë luäk Samson ni ji̱ Israel mëë ca tɛ̱̈ rɛy tɛ̱̈kä Cimcɔn cu Delila jɛ ben ka̱m raar kä cuɛ ji̱ Israel cuɛ kɛ ben moc kɛ riɛk. So ɛn walɛ tɛ̱̈ tɛ̱̈kädu ciɛ dee nyuak kɛ ram ɛmɛ. Ram mi tɛ̱̈di, ram mi ci mɔ a mäthdu. Kɛ nhiam kiɛ rɛy ri̱tdɛ nɛmɛ, kɔr ri̱tdɛ nɛmɛ, mäthdu ɛ lɛ ŋu? Mäth mi thuɔ̱k ɛ ram mi te rɛy Kritho kɛ thuɔ̱k mi nhɔk ji̱, mi diɛɛr kɛ ji̱, mi com ji̱, mi luääk ji̱, mi cuŋ kɛ ji̱ kɛ rɛy ŋɔaani diaal, mi lät ji̱ kä tin go̱o̱r tëkdu kɛ a thilɛ mi carɛ bɛ jäkä ji̱. That is a friend. Kä ram ɔ ciɛ ni cɔl i̱ ram mi dɔ̱diɛn. Ram mi ci mɔ, ram mi ci ce̱tkɛ ram mi cä latdɛ cɔalɛ jɛ ram mi dɔ̱ŋ. Kiɛ laarɛ jɛ ɣöö ciɛ ram mi gɔaa kɛ ɣöö di la tɛ̱̈kä, tɛ̱̈ tɛ̱̈kädu. Ce̱tkɛ thɔl ciɛ mäthdiɛn kɛn Adam kɛnɛ Ib. Ce̱tkɛ Delila ciɛ mäth mi gɔaa rɛy tɛ̱̈kä Cimcɔn. So ɛn ram mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ ram mi cä gɔaa nunɛ nɛ bi la̱r tɛ̈ tëkädu. Kɛ ŋuni ci dee kɛ tɛ̈ni tin kiɛn rɛy tëkädu ci dee nyuak kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi ci muaar ram mi mɔ mäthdu mi ce̱tkɛ ram ɛ pay ɛ define ɛn te as a friend. Mi nhiam ba ji̱ kuɛn ɛ nɛy. Ini ti ŋuan bä ni ŋuŋu ba ji̱ kuɛn ɛ nɛy, ba ji̱ kuɛn ɛ nɛy. Ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n? Ba yɛ kuɛn kɛɛl. Ca yɛ bi kuɛn kɛɛl. Ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n? Ɛn ɛmɔ ɛ tɛ̈ cɔal ɛ secret. Kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ tɛ̈ tëkädu ɛn ba kuɛn ɛ nɛ. Ɛŋa mɔ dɔ̱ŋ tëëkɛ plan. Guic riɛk ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ naŋ, mëë naŋ cɛy-tan ni tɛ̈, mëë naŋ cɛy, mëë buɔth cɛy-tan Adam kɛnɛ Iv dui̱rä ɛ thiec. Kɛ mi ca tɛ̈r i̱ tɛ̈kädiɛn. Mëë buɔth Delila, ɛ buɔth ɛ gar ɛmɛ cɔal i̱ Cimcɔn, ɛ buɔth yɛ rɛy dui̱rä, ɛ bɛ buɔ̱mdɛ wä lat ɛ thiec. Tëë ni ti ŋuan thiec i̱ ba ji̱ kuɛn ɛ nɛy. Min dɔ̱diɛn bi kuɛn ɛ nɛy. Min dɔ̱ŋ ba ji̱ kuɛn ɛ di. Ɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn ba, ɛ cäŋ dee ji̱ kuɛn kɛ jɛ mɔ kiɛ ba ji̱ kuɛn kɛ wäär. Kiɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn go̱o̱ri mɔ dee ji̱ kuɛn kɛ jɛ, just dee thom ni ji̱, cäŋ ca ji̱ kuɛn kɛ cäŋ däär kiɛ dee ji̱ kuɛn kɛ bi̱i̱ bɔ̱r. Ko kɛn dup tɛth lɔaacdɛ go̱o̱ri dee naath kuɛn kɛ. Bi kuɛn i̱di kiɛ ba ji̱ kuɛn ɛ ŋa? Min dɔ̱diɛn ba ji̱ kuɛn ɛ ŋa? Ɛ ŋa bi ji̱ kuɛn? Min dɔ̱diɛn ta̱a̱ nhöökdu yɛ ram in cia rɔɔdun kuɛn. Wät ɛn täämɛ tëkdun yɛn cɔwdu wee di? Kiɛ yɛn ciekdu. Min dɔ̱diɛn kɛ yio̱o̱di la kööp tɔ. Mäyädu thiec kɛ mäyädu. Te ti kɛ tɛ̈ni kɛ yio̱o̱di la ka̱m kɛ ji̱ tɔ̱ cɔwdu. Kiɛ ram la ji̱ mɔ moc yio̱w dɔ̱ŋ ji̱n student dɔ̱ŋ ji̱n ŋa. Kɛ yio̱o̱di la ka̱m kɛ ji̱ mɔ, ɛ muɔɔr ɛ guur ɛ watdu dee muɔɔr ɛ ŋa ɛ nyi muɔɔr. So kɛn tɔ̱ min dɔ̱diɛn ɛ min diɛn la vision tɛ̈kädu mɔ. Min dɔ̱diɛn ŋu la purpose tɛ̈kädu mɔ. Min dɔ̱diɛn min ci rialikä bi lat la plan. Dɔ̱ŋ diɛ ci, dɔ̱ŋ ciɛ plan bi tɛ̈th kɛ duel, ciɛ plan ɣöö nɛnɛ tëë mi gɔaa mi bi a cip rɛy tɛ̈kä. Tɛ nɔmɔ ɛ secret. Min dɔ̱diɛn ta̱a̱ wäkɛ ji̱ rɛy tɛ̈kä ji̱n wi̱i̱ gɔaa kiɛ wi̱i̱ jiäk. Te diaal ti lɛ naath ka nööŋ ɛ la thiec. Ji̱ ram mi bi jɔwdɛ liŋɔ cua pek kɛ mi ci la̱r ram mi ken yɛn mɛ ti kɛɛl. Ram mi ci mɔ a mäthdu ce̱tkɛ ram mi ca define ni. So kɛn tɛ̈ni ti ti cɛ gɔaa bikɛ lat ɛŋu naŋ jɛ thi̱n ɔ? Okay, mi ram mi mäthdu gɔaa biɛ latdɛ. Min dɔ̱diɛn ɛn go̱o̱rä bä lat ji̱ rɛy ruac kɛ kui̱, kɛ kui̱ kɛ ɣöö cu tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak ram mi dɔ̱diɛn ɛ ɣöö dee raan diri ram min dee tɛ̈ tɛ̈kädu yar ŋi̱c i̱di. Mi nhiam a ram mi dɔ̱diɛn mi cia mäthdu. Mi tëëkɛ ram mi cia mäthdu mi kui̱ mi cɛ ce̱tkɛ ram in cä define kä tuk video kä kiɛ kä ŋi̱i̱ni tin cä lan ni wän kɛ tuk video kä ram mi ce̱tkɛ Delila. Ram mi bä kɛ interest rɛy tɛ̈kädu cu tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak kɛ jɛ. Ram mi tekɛ pɛl mi wän wän jɛ pɛl thɔal cu tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak kɛ jɛ. Ram mi lät ji̱ thuɔ̱k in gua̱c kɛ thuɔ̱k Kritho in ci jäk cu tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak kɛ jɛ. Ram mi ci ji̱ a luäk ce̱tkɛ Adam in kä nip luäk ram mi cu tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak kɛ jɛ. Ram mi ci ji̱ a com ce̱tkɛ min kän Adam känɛ Delila känɛ Iv känɛ ji̱ com cu tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak kɛ jɛ. Ram mi nhɔk ji̱ kööbɛ duɔ̱ɔ̱r jɛ kä ji̱ cu tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak kɛ jɛ. Ram mi cia cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ rɛy tɛ̈kä mi ci rik cuɔ̱ŋ mi ci rik bä rɛy tɛ̈kädu. Cɛ mi gɔaa celebrate kɛ ji̱ kɛɛl kä cɛ mi jiääk ɛ nyuak kɛ ji̱ kɛɛl cu tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak kɛ jɛ. Ram mi cia diɛɛr kɛ ji̱ ce̱tkɛ Delila cɛ diɛɛr kɛ Cimcɔn cu tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak kɛ jɛ. Min dɔ̱diɛn dee raan rɔ jakä ca tɛ̈ tɛ̈kädɛ bi nyuak bi ya̱r i̱di. Ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ cu ŋu lɛl kɛ jɛ. Cuɛ jakä ba mäthdu. Mi ciɛ ku ŋa̱c ram mi ce̱tkɛ cuɛ jakä mäthdu cu jɛ kuɛn ɛ ji̱ cɛ kuɛn. Cua jäl kɛɛl. Cu jɛ jakä ŋäcɛ luɔt tɛ̈kädu. Ɛ ɣöö luɔt tɛ̈kädɛ mëë bä kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛmɛ. Jɛn bä jɛn a wëë ŋa̱ckɛ ŋäcdɛ kä rɔadɛ. Cuɛ lät vision in te nhiam, vision dä jɛn nɛn, vision dä kɛ kui̱ dhɔaarä, kɛ kui̱ do̱ra, kɛ kui̱ Kuɔth, kɛ kui̱ tɛ̈kädä kä rɔa, kui̱ kɛ nɛmɛ cuɛ lät jɛ. Kɛ ɣöö jɛn bëë kɛ ɣöö bɛ tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak, bɛ tɛ̈ tɛ̈kädɛ nyuak, bɛ tɛ̈ tɛ̈kädu ŋa̱c. Kä bɛ tëkdu cu ben ya̱r. Min dɔ̱diɛn cu jäl kɛɛl kɛ jɛ. Min dɔ̱diɛn tin jiäk tin la tuɔɔk kä mi ci tɛ̈ tɛ̈kädu jakä ya̱r kɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ ram mi dɔ̱diɛn. La nyuakdu yɛn Kuoth la ja̱ jakä jiäkä. Ce̱tkɛ mëë ci Adam kɛnɛ Iv mëë cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ ca tɛ̈ tɛ̈kädiɛn bä naŋ raar ɛ cɛy-tan kä ca bä naŋ thɔl kɛ rɛy cɛy, ca bä naŋ ɛ cɛy-tan kɛ rɛy thɔal. Lot ɣöö nɛnɛ ci mëë ci kɛn lat kɛ Kuoth ma̱a̱riɛn i̱ te kamädiɛn kɛnɛ Kuoth kiɛ nyuakdiɛn cɛ ben tɛ̈di cɛ ben jiääk. Ciɛ nɛn ɛ tämɛ mäni Cimcɔn bä mëë cɛ ben jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ca buɔ̱mdɛ ŋa̱c cɛ ma̱a̱riɛn kɛnɛ Kuoth cɛ ben ya̱r. Kä cɛ buɔ̱m mëë tekɛ jɛ mëë luäkɛ ji̱ Israel nɛɛkɛ cɛ ben ya̱r. Gɔaaɛ ti la tuɔɔk, ti la tuɔɔk kä ɣöö ti la tuɔɔk mi ci Rɔ jakä ba tɛ̈ tɛ̈kɛ du yar ɛ ɣöö bɛ maar yar yɛn Kuoth. Mɛn dɔ̱diɛn bi Kuoth Nhial ji̱ tuɔ̱k raar, ca Adam kɛnɛ Iv tuɔ̱k raar. Bi nɛn du rɛy yiëëkä bɛ jiääk, ca wäŋ Cimcɔn jakä bɛ lal. Cäŋ ni mëë lal kɛ physically rɛy yiëëkä ba wäŋ lɔl. Ci bi guic tin lɛr rɛy yiëëkä yek bi nɛn. Okay? Bi luɔt tëëkɛ du jakä bath. Luɔt tëëkɛ du bi jakä bath kä direction in go̱o̱r Kuoth ɛ derɛ coth kɛ jɛ. Okay? Bi min te nhiamdu bi jakä, ciɛ bi ŋa̱c i̱ ɛ lɛŋu, bi a yic yic. Mi kui̱c ɣöö nɛnɛ min te nhiamdä bi ji̱ndä i̱ ɛ lɛŋu kɛ ɣöö ci tɛ̈ tɛ̈kädu jakä yar kɛ jɛ ɛ raar. Ba ji̱ yak ɛ ji̱ tɛ̈ru ce̱tkɛ mëë ca Cimcɔn ca jɛ yak. Mi tëë buɔ̱m bi luäk kɛ kɔn Nuääri kiɛ ji̱n kärɔadu kiɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ family dun, luɔt ɣöö mi wa tɛ̈ tɛ̈kädu yar a ba luɔt tɛ̈kädu jakä jälɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dee jal kɛ jɛ kä ba bi ji̱ndu ba jɛ distort. Ala ɣöö nɛnɛ ba jakä cɛ bi cieŋ, cɛ bi ja̱l a gɔaa rɛy tɛ̈kä ba yar. Luɔt ɣöö nɛnɛ ba ji̱ yak ɛ nɛy tin kɔn nɛ gɛm kɛ nɛy tin kulɛ luäk. Okay. Min jɔak ɛŋu mi gɔaa kɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ca tɛ̈ tɛ̈kädu dee yar. Ɛ luɔt ŋukä ca tɛ̈ tɛ̈kädu, ci tɛ̈ tɛ̈kädu dee nyuak kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kiɛ ŋu gɔaa kɛ jɛ ɣöö ci tɛ̈ tɛ̈kädu dee jakä dee jɛ yar. Ɛ ɣöö gɔy kɛnɛ rik tɛ̈kädu, kɛnɛ rik tɛ̈kädu diaal ŋäc kɛ ji̱n yɛn ɛ Kuoth. Mëë te yɛn kɛ agreement ma ruacdu ëë mat yɛn ɛ Kuoth. Thilɛ mi naŋ ram ɛmɔ thi̱n. Cä gɔaa ɣöö bi tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak kɛ jɛ. Thilɛ mi naŋ ji̱ thi̱n. Min dɔ̱diɛn ɛ ji̱n kärɔa tekɛ ma ruac yɛn ɛ Kuoth. Min dɔ̱ŋ puɔ̱th kiɛ lam kiɛ luk in bi ben kä Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö ca tɛ̈ tɛ̈kädu yar ciɛ jɛn ba luk ɛ Kuoth ɔ, ɛ ji̱n ba luk. Ɛ cäŋ ni mëë cɛ jɔɔc ɣöö ca thɔl ca jɛ bɛ luk kiɛ ca jɛ bɛ lam ɛ Kuoth. Riɛk ɛn täämɛ jɛ pen wi̱i̱dan kɔn human being. So gɔaaɛ ɛn ɣöö nɛnɛ bi ji̱n a ram mi bi tɛ̈ tɛ̈kädɛ nyuak kɛ rɔɔdɛ kärɔa kɛn ram mi naan in la mäth tɛ̈kädu. Cuɛ ben tuɔɔk bä kä Cimcɔn a cäŋ ni mëë jɔɔc ɣöö nɛnɛ, mëë cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ cɛ, cäŋ ni mëë jɔɔc ɣöö nɛnɛ cɛ wäŋ kɛ ben gɔw kiɛ cɛ nɛy tɔ̱ ben jakä näk ɛ kɛ ko̱ cɛ duel ben wuɔ̱k wi̱i̱diɛn ɛ cɛ kɛ ben näk. Cu ji̱ Israel cuɛ ben jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö cukɛ te rɛy cucä. The secret of life is so important. Take care. Ram ɛmɔ thilɛ jɛ ma ruac kɛnɛ Kuoth. Ciɛ raan kuäärä Kuɔth. Ram ɛ dɔ̱ŋ ɛmɔ mɛ go̱o̱r ɣöö bi tikdu yar ɔ. Cä gɔaa bi nyuakdu yɛn ɛ Kuoth jakä däkɛ. Okay? Cä gɔaa ba ji̱ tuɔ̱k raar nhiam Kuoth. Cä gɔaa i̱ bi cɔr rɛy yiëëkä. Cä gɔaa i̱ bi luɔt tɛ̈kädu bap. Kiɛ bi cuɔ̱ŋ gua̱a̱th in ci Kuoth Nhial ɛ go̱o̱r i̱ deri cuɔ̱ŋ thi̱n. Kiɛ bɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th in ci Kuoth Nhial ɛ go̱o̱r i̱ bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Mi go̱o̱r Kuoth ɛ bi cop gua̱a̱th in go̱o̱r Kuoth ɛ bi cuɔ̱ŋ thi̱n. Then bi ram mɔ bɛ tɛ̈ tɛ̈kädu bɛ ben jakä cuŋ ɛ däär ɔ. Bɛ bi ji̱ndu bɛ jakä bi bap rɛydɛ. Cä gɔaa bi buɔ̱mdu jiɛn ɛ ci nɛɛku dee luäk kɛ jɛ. Cä gɔaa i̱ ba ji̱ yak ji̱ tɛ̈r. So ɛn walɛ min go̱o̱rä bä ŋi̱i̱c kä kɔn cu tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak kɛ ram mi cia mäthdu. Mäthdu ɛ ram mi com ji̱, ɛ ram mi nhɔk ji̱, ɛ ram mi luääk ji̱, ɛ ram mi nyuak gɔy tɛ̈kädu kɛnɛ rik tɛ̈kädu kɛ ji̱ kɛɛl kɛnɛ diaal ti lätdɛ kɛ a thɛm mi caarɛ ɣöö nɛnɛ bɛ jäkä ji̱. Ɛ jɛn mäth ɛn ɛmɔ. Kä jɛ ram mi gɔaa di tɛ̈ tɛ̈kädu nyuak kɛ jɛ. Ɣöö ba ji̱ kuɛn nɛy, bi kuɛn nɛy, ba ji̱ kuɛn ŋa, ba ji̱ kuɛn di kɛ yio̱o̱di käp tɔ. Ɛŋu bi la̱t ɔ kɛ kui̱ do̱ru? Ɛŋu ci Kuoth ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ mɔn tɔ̱tɔ̱ thil ti naŋ ji̱ thi̱n. Just a cäŋni yɛn kɛɛl kiɛ gua̱a̱th ɛ cia rum thi̱n, ɛ cia rum thi̱n. Cuɛ nyuak kɛ jɛ kɛɛl. So ruac ɛmɛ jɛ ruac in go̱o̱rä bi kɔn nyuak. Mi ci ruac ɛmɛ ci tëkdu thiap ku ɛ ciɛɛr ba wä jɛ kɛ gaat mani kɔn ɛn kɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ ti ŋuan jiäkɛ kɛ wä nyuak kɔn ti ŋuan ti ci rɔ lot kɛ nɛy ti ci rɔ̱diɛn lot. A Kuoth Nhial puɔth kɔn kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.